Temaşevanê hêja, bînerê xweştevî, xwişk û birayê hêja, hûn bi xêr hatine xelekeke nû ya Derd û Derman li ser kanala Rojava TV. Hûn dizanin ev xeleka me em hergav mijareke tunduristî guftûgo dikin bi dixtorekî pîspor re. Îro xeleka me li ser nexweşiyê rayê xwînê yan nexweşiyê damarên xwînê. Rastî ev nexweşî ê rayê ji dil derdikevin heta digihine tilîkê desta û linga. Ev nexweşî em ê Mêzên çi sedema wan a ya, çi nîşaneyê wê nexweşiyê wan a, çi çareseriya wan nexweşiyê wan ya û çi çi tişt ji kê re girîka yek xwe ji wan biparêzê. Mêvanê me Doktor Mihemed Hemza Şindî ya, pîsporê neştergeriya rayê xwînê ya, neştergeriya damarê xwînê ya. Borda Sûrî pê re karê xwe li bajarê Qamşo dike. Roj baş doktor. Roj baş dest rasta çava. Ehlen ve Çawa li baş î? Elhamdulillah hûn baş bin. Doktor pêşîka ev em dixwazin ev demarê xwînê ye ev pîsporê taybetî behsa kîja raya dikine yanî pîsporê kîja kîja karê we di kîja rayê xwînê de ye? Ixtisasê min yê cîrahtewî yê behsa mesûlê ser nexweşiyê ra ê cism kamil ji xeyna rayê ê dil mesûl in ser wan gê doktorê cîraha qelbiyê û rayê serî mesûl in ser wa doktorê cîraha esebiyê. Jê û pê de rayê qirikê, rayê dista, rayê ûr û rayê her du linga ixtisasê ciraht ewîye demewî ye. Xuya bi nake rayê laş hemû dibe. Erê, bi şekil am rayê ewîye esasî yê cism kamil de ji ûr heta her du linga ew nakê ixtisasê me ye. Terefên elwiyên ê her du dista rayê nakê kamil di şixulê me ye, rayê qirikê şixulê me ye. Ewîyet dimag tabiî ciraha esebî ye, ewîyet qelb dibêjin de şerayîn tacî ew şerayîn îklîlî ye tabiî ciraha qelbî ye. Bes rayê ê mejî ew pisporê ê nexweş niştirge mejî û rayê ê dil niştirge niştirge dil nûne. Ê DMI ê cîrahat eweyî. Tu nek xuya karo dilaş hemû kî de ya. Cisim kamil her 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 adwek ji ala ê cisim şiryanek serê heye werîd serê heye ewî jir lazim yanî ji bo xîza bigihê de û netaij îstiqlal vegerî cisim kamil muaya ewî demewî cisim kamil de mintişirin. Torokevê ev dîmena ser laptop jî hazir kirina. Ev ra çend cure wan e? Hinek ji wan şîn e, ji wan sor e. Ev çi wateya wan e? Hinek ê esasî ê ku xwînê ji dil tên dine cism kamil em dibêjin wan kê şiryan. Ew şiryan tiferre'ê fironin piçûçik em dibêjin de şureynat. Şureynat tifaxirin di hundirûyê xelayê de dibine de şueyrat demewiyê. Te nas kir xwarinê digihêne xelayê cism piştre netaceyê nakê divegerine wereydat sixîrê dibine ewrîdê divegerêne dil ji bo dewra demewî bikemlêne. Yani evê evê sor ku kurdî bijîne ke xwînbir ew şiryan ê xwînê derdixin û ê şîn xwîn bîn xwînê divegerêne dil. Bildabt. Tu ev ke ev çi te yani gihandina Ka kerem ka şikonakî. Ev suret ki heqîqî ye ji ew êdir re şire dil medexa esasî ya xwînê cism de ye. Rakî esasî jê derdikeve em dibêjine de el ebher saed. Ew ê sorî çi mezin e. Ew ê sorî mezin em dibêjine de el ebher saed sê fira esasî di qirikê de dê. Firek çê dê dist û du firek dine mêjî dibêjine de şirayîn subatiyê û firek dê terefê çepê dibêjine de şiraya tehte tirxû el eyser. Qews el ebher piştre dadikeve el ebher sedrî û dadikeve heta mistewa navkê û firayê her du hinga di berî wê nake ew ê heşewiyê didê ê ku xwînê dina me'dê û em'aa û gurçika. Ew sereke jî ew dijîn aorta ew jî ew Aorta şiryan ew latînî aorta ew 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 jî ew jî pîsporê ew. Ew ekber şiryan cism dê. Tu em nake ka bi xêra xwe mêze te ê got çev nake ê got çi linga wa ew. Ew jî kê dibine weke çikola çê dibin. Va dilema de xamey esasî ye, el ebher saad jê derdikeve, sê fro esasî didê, ewel fre jê ev hemû şirayîn reîsî ne, el ciz'e el edudî re'sî ye navî, şiryan subatî didê û şiryan teht tirqo el eyser didê. Fir'ê duwa jê şiryan subatî el eyser didê, fir'ê siya jê şiryan teht tirqo mesûlê ser xwînê didê di sê çepê. Piştre dadikeve mistewa dil şirayîn heşewîyê didê. Ev şirayînê ê ê wir in. Her endamekî laşeyekî de jî kî rakî wî taybet heye. Her her udwek cism de rakî wî esasî jê heye. Şirayîn heşewîyê dê em sê şiryanê esasî de em dibêjin de ciz'e zulaqî, mesarîqî elwî, mesarîqî suflî û di ber re şirayîn kilewî hene, yemîn û yesar. Mistewa navkî ev der teqrîben mistewa navkî ye. Teqrîben di vê mistewayê de şiryanê ebher li orta tiferre'ê. Şiryan hurqûfî eymen xwe weke çiqulekî dibê du parçe bine. Tu her endamekî te behsa tu got yanî yeke gurçikê başqa heye, yeke me'dê başqa heye, yeke roviya başqa. Her kesî rakî mezin çê xwîn bir xwîn bîn tê. Şirayîn û ewrîdê. Li mistewa navkê dibê du şiryan. الحرقفي الايمن الحرقفي الايسر مستوى ثنية الفخذ ام dibêjin de li terefê rehin dibê şiryan navî dibê şiryan الفخذي مستوى الفخذ حتى مستوى كابوكي حتى مستوى كابوكي نavî الشريان الفخذي ye vê مستوى كامل peyre dibê şirayên saq dibin kabokê re dibê ser şiryanê esasî û تفرع من فروع küçük حتى xwînê bigirin serê tele. Tu çi rakî çi weke otiradek çi wek divegerênî. Tu niha gotin ke bijîşkî heye dibêjin dibê temenê mirov Temenê rayê wî xwînê ye. Yani bi temenê yekî ya mesela temenê te ê rayê te rayê te ne baş bin. Ya weke tu jê emrê te kintir mestir xuya dike. Rayê te baş bin, te 80 salî jî bî rayê te baş bin, te hesêb dî 18 salî. Rast. Ez dixwazim vê gotina hinekî wilo ji ecîb ji kî ve tu ji ber ku بشكل اساسي اشيع سبب للوفاه دنياي كامل ده مشاكل اوعيه Ê rayê xwînê ne. راي خويننا Ew nexweşiya hemû gaç çêdibe. اشيع سبب للموت يعني اي انسان بيجي تقول نمري وين مري بمشكله اوعيه Rayê xwînê hem ya ya dil ya mêjî ya rayê açkan. اي جسم كامل Tu niha vê çi ray çi nexweşiya serekane çi birar çêdibî. يعني هيك اشيع نخوشية جراحه اوعيه ده بيجينا الداء العصيدي او تصلب الشرايين او Yani hişkbûna ra ra teng dibî hişk dibî. راهش كتبه كل سكبي بطانيه لان هيك شريان شتي طبقات شكلي من هيك صورتنا سري بينا. Kerem kin şu. طبقاتي شريان فانا سي طبقات. طبقة بجند الطبقة الباطنية والطبقة نيفيد بجند الطبقة العضلية. يعني سي أستا سي طبقات هي جدار شريانة سي. سي آه سي أستوينا. ويا دربت بجند الطبقة الليفية عصائد أو شحم أو بزد كبير هندروي طبقات داخلية ده. بيراي طنكي. دور دكون بي. دور دكون بي. وهذا عصيدة كتي هندروي بطانة الشريان. النبقاء الطبقة العضلية النبقاء نيفي ويا هندرودا شريان انه طنكي صار مراحله. ممكن اخذ راجل سري بجمع شريان طنكي. تو çi sedemê nake çi ma wilo ev bez de rada kom bî û kîja rada bi sereka. نهاك اشياء جهه قلت ده بجمع شريان الابهره. جبقوا اهري مظنه اكثر شيء تجمعين شحومات وكوليسترول. Tu mano xwîn te xurt meşî çi ma wilo tê dişêr yani xurt ya tê herî xurt ew ya xwîn te meşî. يا هري خرد ماشي قوي بس جبقوا قلكي شغل قلكي شغل كي وشحومات تدخلين ده وقت زدت من تراكم بطنا شريان ده. او در اريح شيء Ji جري dur ve pe zelqin wek. كبي بطنا هنا كده. ام بجد ام نخوشي الداء العصيدي هذا عصائد حمو وكلسيت كبي بطانه الشريان ده. Tu ev çû çi tê de أم binek yani. بجد ترسب املاح الكلس داخل بطانه الشريان. Yani bezze û kilse û gemar. كوليسترول حمو تقدر تجمعن. Ev kêrê bêhtir çêdibî kîja nexweşiyê ego. نهاك الداء العصيدي نخوشيك بشكل اساسي عمليه اساسي جرى وراثيه. وراثه تشكي مكار تحكم Yani malbatna ji malbat مالباتنا محدد هنا جيناتي وادا عصائد دراي خويني وادا هنا مع الوقت زيدت بن زيدت بن دور جبادر Kerem ji mesela emrat raywanekî nebaş ne. راي Lewazim. عصائد وادا هنا ابنا كتشكي عشان مجنينا جغينا ولا كتشار اسباب اساسي هنا دهلين جو ابنا خوشي زو تفاقم شيء بيزو زيدت بيزو طوري اهم سبب جي شغاريه صراحه شغاريه قال لك قال لك قال لك تعدينا باشا سر اوعيه قال لك تحرضيني انه بطانه اوعيه خراتكي دهلي تراكم عصائد هندرويد تشيبن. Taybetî got demeke dirêj vexwin tê ji xortanî vexwin anek. ودهلي اكسجين شخلايا كيم بي وبالتالي تعدق لك الواتي شغاله بشكل اساسي. Tu ergîlî ji wilo dikî ergîlî. ارجيلي بيسترجع شغاراجي حتى يا دواجي نخوشي ضغط. نخوشي ضغط دهلي ضغطا زيدت هندروي مع الشريان ده دهلي بطانه خراب بي. دهلي هندروي شريان خراب بي. Weke derbalê dike. فوق دربالي ديش برك ضغطا عالي وبالتالي درسب انت ده كل هندروي بطانه شريان ده. سبب يجي سكريه. Nexweşiya şeker. سكري يجيبكم بالاساس نخوشك وعائيه. تاثير بس ميزه سكري انه اول شيء ببلش باوعيه بتوجك مقابل اخو الاوعيه ما ظن Noke weke tê got نوك الضغط tu ya rutin pêşkel rayê mezin راي ما ظن بس سكري نخوشيك جراي بتوجك ببلش حتى راي ما ظن. Ji xelk gazna ji tilî اشتري تليفون dike. Destpêlink dike. راي بتوجك ببلش سكري او جي تشكي عامل قلكي قلكي مهمه نخوشات عصيدي ده ويا شارا شحوم كوليسترول ايغو قلكي خوارني بس بخوي قلكي طواش قلكي زيوت بخوي شحومات جمي زادت بن تخوينه ده مستواي زادت بن تراكم كبير بطانه الشريان ده اذا ما وراثه عامل كي مهمه جي وشار اسباب رئيسيه شغاره ضغط شكر وشحوم كوليسترول اسباب لسانه يجي وقت بقلوبون السمنه قله النشاط البدني ايغو شغلي وان Ego tevgerayê kêm bî yani. ايغو حركه كيم بي وايغو خوارنا نصحي تخوي قال لك اعتماد صار خوارنا جاهز كده هلكو قبل خوش Weke çi xwarinê nebaş bû. بس ما بس بحمو انواع خود هلكو زيد خوارني مقلي ايغو بزيتي هات نقل عندنا حمود هلكو Taybetî got te gelkî tê qelandin. ايغو زيدات نقل عندنا هلكو زيدت بي افوارنا نصحي هلكو دا عصيدي زيدت بي Tu Muhammed ev girdayê jî kê û temenê mirov mezin bê jî wilo çê dibe yani bê عمري دورا خود هر انسان مع التقدم بالعمر افا عصائد زيدت بن هندرو بطراش Rica boriya Henefiya yani Boriya 20 sal sera tişej bir xwe têne girtin. اه سطمه Tu ev nekê tu hesaba sed şe zema kirin. Kirim. Ev ku der tê girtin yani هذه Kîja tê girtin. الشرايين بجسم كامل نقشات عصيدي وقت شد بشرايين جسم كامل مصابه يعني نشريانك حد نجي ذاته كتاني اخويا يعني. وقتي مثلا ام بين شريانه قلنا ده هاتي قرتن علميا يا صح انه شرايين جسم كامل فحص كان اول شيء شرايين سباتيا بيجني ده يا صح انه اميزن شو وضع دماغك بقول تشكي لكم هما يا دو ام استشارك قلبي خوازن اميزن شو وضع ترويات لا Tu xwazim xelan ser bisek cakidî. Xwe tê rak hatê يعني. girtin teng bûa اه tê lê gerin belkî rayê dijî kê pêre. اه Xwe pavre xerat bû. جبقوا النخوشية أوعية ما قلت مرض في جهاز يعني لأنه قبل ما كان شرياني هاتي قرتن معناته إيدي حمو سليما. Te ev dît girtiye, yufeddel tu dîraseyê min el jiûr heta her dunga kamil tu dîrasekê jêr çêkê, tu dîrasekê ji qirkeyê çêkê ewîyê dîmax, tu mêzên ji qirkeyê Mêjî taybetî û ê dil. Û tu îstişareka doktorê qelbî bixwazî ji bo ewîyê dil jî ji me re qeyim bibe. Heta ku gazin nebin jî kê. Heta ku bê erad bin jî ji ber ku nexweşiya ewîyê tirnkbûnayineke heta 50 bilmiyê erada nade. Yanî mumkin e kirayeyî girtî be heta 50 bilmiyê bes heta xwe nîzamê daîşê bê ey erad. Ji ev jî kêm e tiştekî wilo mixabin. Divê key jî hebe, te nas kir ey şirên were girtin em dîraseke kamil ji ewî kamil re bikirin. To çi nîşane didê? Çilo yekê zanibê rayekî teng bûne berî got berî got bê girtin ji min îka. Nihakê her udwek ku rayî hate girtin wê ew udw em dibînin de qusûr fî hada el udw. Meselen dîmag rayî nakê hatine girtin wê eradê celtadê dîmagî dûr ji va derka tiqil bi lisan, teşewuş bi ru'ya, mumkin e wecî kamil bixe dirê distî nigî bixe dirê. Ew xwîn çi naş ser mêjî ve cewê nîşane çi ke. Ê ku distî nakê rayê were girtin wê tê bînê distî gilkî têşê û bilexes xwe tê dişuxilê, xwe tê mumarese dikê. Tevizê. Û tevizê û distî dicemidê. Ji bo ku xwîn bil esas mesûl e ser harareta ey cism. Yanî distê te harareta înakê hebe xwîn tê de baş e. Oksîjen û hararet û xwarin hemû kî Hemû harareta xwînê ye. Dist dicemidê. Ê meselen şerayîn heşewiyê ê ku xwînê dine medê wan ê ê wan ê ku rayê nakê were girtin însan xwe tê xwarinê bixwe tê bînê ûrî têşê. Her xwarinê dixwe ûrî têşê. Em dibêjin de al-araj al-mi'awi yanî elem ba'd tenawul ta'am. Her kar dikin rovî înek hinavî têşê. Xwîn ji war lazim xwîn kêm. Xwîn ji war lazim e ma'da teryawa kêm e. Ê gurçika wextê rayê werin tengkirin meselen irtîfa dext çêdibe. Gurçik mesûl e ser tenzîma dext cisim de dexta wa gelkî bilind dibe. Ê rayê lingê wa girtî bin tê bîne dibêje te ez gazina dikim lingê min têşin wextê ez dimeşim mesafe dikem heded. Nema kar têşê şed adrî. Weke seqet te dimeşi divê bisekinê. A divê bisekinê xwe mirtah kê. Û lingê wa lingê gelkî dicemidê û lingê wa lingê dibêjine de birûdê û hes xedr û nemel. Hes xedr û nemel lingê wa lingê ditevizê û mumkin e herqa di rûs al-asabih de jî çêbibe. Serê tilê wa lingê dişewitin. Ji te rûya kê. Ev çiqa kar bike wêtir çê bisekinê baştir dibe. Baştir dibe. Wextê berî bê girtin. Berî gorî. To got hate girtin çi çê wextê hate girtin ra. Digihê merheleke û nexweş dibêje ez nema karim ebeden bimeşim ling gilkî cemidiye em belçin dibêje de teref bû xeter. Bû xeter a teref û dûr ji vedike mumkin e vî terefî bixisirin. Ew dest ya ling her yan ew endamê laş herîn. Mumkin e bixisirin. Şerayîn heşewiyê bin mumkin e însan bimire. Ihtişa dibêjin de ihtişa mesarîqî mumkin e çêbê rovî hemû bimirin nexweş bimire. Ê dil bin mumkin e ihtişa çêbê û bimire. Ê dist bin ew nakê mumkin e dist hemû tilih nivagê pûç bibin û bimirin. Ên gînakê jî mumkin e bimirin. Divê em vî weke dibêje bû terîqeke mistecel em biselhên vî şiryanî. Tu çi nas kî çi alav hene û gotî wesal teşhîsek nas bikî berî ku bê girtin tê xwe tê teng bê bikî karibî çareser bikî. Niha kî yê herî baş e'radê nexweş in. Ê nexweş tê cem me gazinê xwe ji me re bêjê. Ino qiseta îşkengî vebelişî ye. Ewel şî emrî jinakê ji me re gelkî muhim e û çixara divexwe wele na, dext pêr heye, sikerî, meşakilê qelb pêr hene nînin. Ê berî niha kê. Wîrasiyên di aîla wan kê de weke dibêjin em dibêjin wan kê ino el-mewt bi emar sexîra heye. Nexweşî aîle malbatê ku el-mewt bi emar sexîra cem û hebê ev nexweşiyê de asî dîne. Yanî aîle kamil muehebe bi vê nexweşiyê. Turhan can evê te behsa kirî evê ku weke gotî qelew û şekir biware, tansiyon biware, nexweşiyê dil malbatê de ev li rayê xwe pirsên heta ku gazin jî nebin. Usûle ku rayê xwe pirs. Nexweşiyê de asî usûle li rayê xwe pirs mesela bêhtirî emrê 40 50 salî heta ku gazin yakê nebin ji bo ku ev nakê weke min gotî te nexweşiyeke samt heta 50 bilmiyê jî tetewur tê de çêdibe bê ku tişkî xuya bê. Yufedel ew lakê xwe pirsin, rayê dilê xwe pirsin, rayê serê xwe pirsin, rayê nigê xwe hinkê pirsin. Te nas kir. Tên ev gazinê xwe min xweşik ji we hinkê hez dikin, qiseta we tefsîlê min xweşik hez dikin. Niha tiştek heye li vir gelekî ser me îxtîlat dike, ino gazinê terefên sufliyên gelekî îxtîlat dibe bi gazinê esebî re. El-erec el-wi'aî. Êşa, taba, weke weke hemû nexweşiya yanî. Ne, êşa ewî gelekî dişebihê êşa eseb. Nexweşiyê me yê ewî bi şekl esasî nayêne îyada cîrahat ewîyê. Çima nizanin û ra hatiye girtin. Cih de diwecihin tijah el-esab. Çine cem doktorê cîraha esebî ew cîraha ezmî ye. Dibêjin te nûngê min têşê. Doktorê esebî yê mumkin e diwecihê nû meselen mumkin e dîska tuştayî de nû bavjê nikî nakê. Temam? Ev tişt gelkî muhim e ku alem ferqê bixêne beqayê nakê de. Nû wextê nigê te biêşê sebebayê nakê yê herî şae esab in bes sebebeke muhim jê heye nû ewîyê bê. Rawerê girtin. A gelkî ferq di beqawa de muhim e. Nihak însanê edî belkî ferqê nekê. Em ê hewlin ji war bibestênin. Elema nixster wî yê nû şiryan girtiye û elema nû esab hatiye dextandin. Êşa nû xwîn ser kêm bûa. Ya xwîn ser kêm bûa ew û êşa ku ji rayê mêjî wa bê. Ya ku esab e. Çi ya esab e. Çi dayî nebera de. Hek ewel şî elema ku ew iyê bê mesafeta êşê te de sabit e. Yani dibêje ez her 50 metrî dimeşim min kêm têşê. 50 dimeşim min kêm têşê. Ma tu rayê xwînê ew ne. Ji rayê xwînê. Em diwecihên nû ew iyê bê şiryan girtiyê bê. Ra têrê nake ra. Nexweşkî dî dibêje te bêne ez meselen kîlometrekê dimeşim têşê û carna ez 5 metra dimeşim têşê carna 100 metrî dimeşim têşê. Ev dibêjin asab e. Ku fişar ser dîsk bê asab hat rayê mejî çêbû. Ha asab hat bê girtin. Ya duwa êşa ew'iyê ling cemidê. Êşa asaba ling nacemidê. Xwîn serê kêm bû ling cemidê. Li wir ling nacemidê. Êşa me ew'iyê ku nexweş sekinî şipê me nema cihd bedilan êş sivik dibê. Bes êşa esaba, êşayê sivik nabe illa heta xwe tewênê ew rûnê meselen. Ji bo dixtê ser esab pişta xwe kêm bike. Tevgereke dikê heta ew Herekeke dikê xwe da dixê. Ew fişar ser raya mêjî kêm dibe. Ev nake em diwecin ser esaba. Ev nake ferqa wan nake. Taban fehsa serîrî gelkî jî kir wadiha sehl yanî. Doktor nas dikin yanî. Wê doktor nas dike. A. Û wê wecihên êşayê nake esaba wala êşayê ewîyê ji bo ku îlaca we gelkî muxtelif in. Tu niha min te ev nakê ser gazê nexweş. Wextê nexweş were cem dixtor ew çi elav hene nas kên û ev ji rayê xwînê ye yan ji rayê mêjî ye yan ji mesela ji edalata wan e ye yan ji hestuwa ye. Ewel çi qiseta xwe me re qiseta xwe me re dî kamil ji me Çîroka nexweş ye. Çîroka kamil ji me re got em ê ên wî fehs kin. Nuqat me elam cism de hene weke va nuqata meselen li vir theniyet el fexid em nabdê tê cesênin. Nabd tê cesên yanî em weke dibêjê. Destan pê dihsê. Destan pê dihsin nabd li cihê. Rayî dijenê lê dixê. Û li pişt kabokê rayînakê hê li cenê nabdayînakê meştûs bê. Ser kahil di lingînakê de di mewaqeya mihedded hene. Talma me nabûd cesandin mer hatine xuya kirin ev xalî. Wextê wextê rast rast tu çek pê dihsê. Yek pê dihsê. Lê dixê wextê dijenê. Nabdê ser distê kî li vir yê karê pê bihsê. Di mirfeq li yedê karê pê bihsê. Heta nexweş jî baş e carê ew li xwe vakidim baş. Carê xwe xwe fehs kirin xweş tu mişkilê nîne. Wextê em wan fehs dikin em diwecihên no ev mişkileyekî ew yê wele na. Taban wesailê me îstixsa êdî hene îko heye îko distê me rast e gilkî îstixna me jê nabê. Ew nake me diwecihên no ev ra vekirî el exîr tengbûnek tê de heye tengbûneke ne muhim tengbûnek tê de heye muhim e şiryan girtî el exîr hemû îko me xuya dike. Ev nakê îko dopla ew nakê xwe dike wextê xwîn tê ve dimeşî û çiqasî. Dereceta tengbûnayê nakê. Û ya dopler çi ye dopler ev nakê. Nihakê îko bil esas îko veya berê bes cereyana xwînê xuya dikir û sir'etayê nakê. Raxtê teng dibê sir'eta xwînê tê de zêde dibê. Wesailê te. Weke tu xirtûmkê bijdênê tu tûj davêje. Sir'eta xwînê tê de zêde dibê. Niha cîhaz pêş ketine dibêjin wan kê el dobleks. Dobleks ensîcê muhîtî dê yanî cismê Dora ra tiştê dora ra cîdarê şiriyan bi xwe xuya dike, bitanayê bi xwe xuya dike yanî diqetayê zêde Her sê asteyê jî xuya dikin. Her sê tebeqateyê xuya dikin. Asêda di hundirûyê nakê de ev menzer îko gelkî mer wadih xuya dike ev menzer. Bi debit îko de mer xweşik xuya dike belkî sûretine îko cem me hebin. Vaye sûretê îko yanî esadê nake di bîtanayê de xweşik xuya dikin cerayana xwînê xuya dikin û rast dimeşê wala eks divegerê ser'etê nake çiqas hene. Ev qas berî ku bê girtin ji xwe. Ev qas berî bê girtin di îko de xuya dike. Û dengê rast çi doktor ew ji kê. Nihakê rast sê dengê esasî hene ev nake tişkî xas e bi cirahet ewîyê alem ser wa zehmet e em dibêjin de el mewcat sulasîye de tewr yanî sê dengê ne. Çi pisporê bes tê xuya kirin ji deng ji kê. Em em nas dikin sê tewr bin ev hala tebîî ye tengmûnek çê dibê dibê du tewr tenê şiryan tê girtin dibê tewrekî tenê. Yanî yê şiryan weke dibêjê eswat neyê mihedded hene ev nakê xas doktora wî ye em karin van kê nas bikin. Taban cîhaz jî arî me dikê didê me nû ev mewcatî sulasî ne, mewcatî vî sunaî ne, mewcatî vî uhadî ne. Turcê mo jî ne weke weke qestra dil xwe tên û dermankî bikin û dirayê xwînê xwe ya bikin jî. A em dibêjin de teswîr ew yê zelîl heke ev sûretkî teswîr ew yê zelîl e. Ê gurçikê em taybet. A ev sûretkî ew yê zelîl e mada zelîl bexan de di hundirû ev her de ev şiryan ev here ev şiryanê gurçikê her du dane ma terîqek gelkî wadih tedayûqeke wadih li vir xuya kiriye di şiryanê gurçikê de. Ku de bê xuya dike û. Xuya dike bidebit û va şerayên hiqûqî hemû mirtisim in, şiriyên kilewî li vir tebîî ye. Ê vê gurçikê tebîî ye, ê vê gurçikê tanîbûnek tê de heye em dibêjin de tedayuq ba'd el-menşa. Bike ev qestra em karin pê çareser jî kê bikin wextê ku. Ev qestra wesîleke teşxîsî ye, ev ji sûretekî qestra ye va tedayuqeke hem şiriyan de heye. Ev nakê nefsa me bi a qestra qelbî ye, me daxilê me nefsa me daxilê wan e, em karin ji dist derbas bin, em karin ji nik derbas bin, em herin şiriyanê dixwaz bin. Ew ê cism kam peve girêdayî ne. Dikare ji dist derbas bê terê lingî nake bi sewrênê. Tu dikarî ji rastê derbas bê, lingê rastê derbas bê, lingê çepê, tu derbas bê hundirûyê ewîyê, te tisewir tu mada zelîl dibexênî, şiriyan te xuya dikê, te dî tengûnek heye dikarî biwesînî. Balonî ew şebeka. Tu niha dev nakî ev ya gotî ev eleve nake ya teqeze ye yanî ya muekked e wek erebî bêje ev ya dawî ye. Diqetayê gilkî gilkî. Serê sedî sed ev tê naskirin kîja rah tê girtin çi kane. Tu te dîsa got em dixwazin vê xelayekî cake dîkê ser bisekinin te got wextê rak nexweş bê yan pirsgirêk tê de hebê tê li rayê dî hemû vegerê. Taybetî rayê dil û ê mêjî. Ew jî xuya dikin di vê çikê de. Niha ki qestra em dibêjin de wesîlê weke dibêjê gazî yanî em siqbek çiriyan diçê dibê. Yufedel. Zehmetiya wê heye. Zehmetiya heye. Yufedel em dirasa besît beşin. Mesela nexweşkî rayên gî girtî bin. Em ê bêjin de gazinê tê qelbî hene wele na wextê mesela derdikeve ser dereca bêhna de tişkê wele na ser belgeyê dirazê weke dibêjê em suala aradê qisûr qelb dikin. Ew em dibêjin de yufedel tu tehelîlê am çêke em mêzên nisbeta şixumata xwîna te de çiqas heye, nisbeta kolesterolê, wetayê gurçika çi ye, wetayê xwînê çi ye û em stişareke qelbî bixwazin em mêzên ti aradê qisûr qelb cemê hene wele na. Wê mumkin e textît qelb jê re çêke û îko qelb jê re çêke. Em ne hacet bin cih de em ew ê bisewirênin. Ev teswîr hela nîhayî. Tê naskirin tu şedî jî ke. Helat me besîtir in û îko ji dî re çêke mêzê wezîfedar ECG textîtê îko dobre ya dil. A ya dil û îko em ji qirkayî re çêdikin em mêzên çi wetayê Ewî di dîmaxa em jê re biekidin mêzên çi wezîfeta wan heke. Tu niha dew dojê de jî ew CT scan multi slice ew nefsa erebî jî tebeqî mihwerî Tamam, niha ya rayê xwînê jî heye û wextê em belkî sûretên cem me hebin ê tebeqî mihwerî. Wextê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed wextê şiryanek werê girtin em xetên ji îlac re. Xetata îlac ser mistewa şiryan dimînê. Çiqas jê girtiye, tûla girtî çiqas heye, mesafeteke kin e wala mesafeteke dirêj e. Îko me diwecihênê. Dibêjê me ev mesafet mesafeteke dirêj e. Bes bi dibit nabêjê ji ku dehta ku dê ye. CT scan diqetayê nakê gelkî alî ye ew nakê ji textît qebl el-emel cîrahî re ye. Ino suretê ewî taban wextê em tsewrên em dîsa ji ûr heta her du linga kam tsewrên heta lingê ne merî jî tsewrên. Hemû tabaqata. Kîja astê xirab û heta kîja astê. Wê bêje me şiriyan ji vir heta vir girtiye. Ji vir heta vir girtiye mesela wê bêje me ino divê toslakê şerdênê. Yanî xitata îlac me dihedidênê. CT scan dibêje de tabaqî mihwerî ma heqin lil ewî. Torun hemê çin te nexweşê te jî hebûn dixwazin heke me Me ez nava jî xwestibû ji bo te tirayê wê xwînê ser sira xwe çavan kar wa kontrol bikê û tu bîn ser doktora jî bîn. Pişte me êne ser mesela çareseriyê û xweparastinê ji nexweşî. Ser sira ser çavan ehlen Niha birayê me Azad Mihemed mezinayî jî xwestiye hatiye cem Doktor Mihemed Hemza Şendî ji bo yê lê xwe bike ser rayê xwe xwînê mezin ka çi gazîneke hene û doktor jî şilê wî nake rayî nake kontrol bike fehs bike. Tu xêr hatî birayê Azad. Ku doktor karin bi hevdû re. Azad çawî tu baş î? Siheta tu çawî tu baş î? Ewel çi emrê te çiqas e? Emrê min 45. 45 sal. Azad berî hakê hatibû cem me gazine wî ji distî rastê hebûn û gazin ji her du lingî nakê hebûn. Lingê te her du ya gazine distê te çi bû? A gazina distê min distê min vê de dêşiya doktor emelî kir li vê de û hestî xerabû tiliya min jê bû û ez destê xwe dadixim destê min şîn dibe ez destê xwe radikim vedigere tebîa xwe. Azad gazineyî hebûn muxtelet bû di nebeqa asaba û ew'iyê û mefasil de. Tilhayî nagê jê bû bi sebeb intanî iltîhab girtin û iltîhab giha hestû em dibêjin zad ezm û niqî û dektorana jêr ev tileh jê bû bi sebeb intanî ev mişkileke dî bû. Mişkilayî ew'iyê me hingî teswîra îko me jêr çêkiribû û tebeqî mehwerî şerayîn ewrî dê me afatî ew'iyê disî kamil me nefî kiribûn. Gazîna. Rayî dest saxlem bûn. Ê rayî dest saxlem bûn me gotî me got îstîşara dektorê me fasil ber bixwazê. Gazîn hak ê terefên sufliyên bû ên li gînakê. Çi gazîn tê li gê te hebûn? Ê li gê min li gê min diwerimî an va li gê min va an ha ji viya werimiyê. Viya me emeliya dewalî te jêr çêkir. Û diwerimîn û li gê te germ dibûn? Li gê min germ dibû diwerimî. Û diwerimî û dibêjin de his tiqil yanî wextê dimeşî li gî têşe heta muîq bû nema karîbû here şixulê xwe. Nema karîbû şixulê xwe pêk bênê. Te nas kir me ew fehs kir. Li gorî gazinê ku behsê dikir ev mişkila nûngî germ dibê zêde û diwerimê û têşê ev nakê min diwecihên ser meşakilê ewrî dê. Ino ê ku ew ê ku xwînê divegerên. A ev nakê gazinî nakê gazineke werî diye. Yanî em şekan cemê û dewalî li bi terefên sufliyên hebin. Dewalî di her du nûngî nakê de hebin ji bo ku digo her du nûngî nakê diwerimîn û têşan. Temam. Niha ke me û piştî me emrî nas kir ti sewabqîna ke nînin dixit sikerî tişek pêr nîne çixara nabixwê camêr tişixulê amil amil tişixulê em niha ke wî fehs kin wî xwe dirêj kê divê em wî biqetênin û wî fehs kin fehsa serîrî piştre ser îko wî fehs kin inşallah. Ka xwe dirêj ke azad. Rehma te destpêkê ke çi tê Em ê ewel şî em dibêjin de fehs serîrî li terefên li elwiyên. Ewel şî em ê distê xwe dine distînakê min mêzîne distînakê cemidîne wele germ in. Elhemdulillah distînakê meselen li vir germ e. Li vir germ e em ê qarnên her du terefa bi hev re. Ma tu rayê ê xwîn bir baş e. Xwîn û terbiya distînakê baş e. Tiştek heye em dibêjin de zewd zemen ewd îmtîla şe'rî. Em dixitên ser neynûkê, neynûk spî dibê û em dirakin. Sanîk di saniya bê tebîî ye. Elhemdulillah ewd îmtîla şe'rî li vir tebîî ye û li vî distî jî tebîî ye. Em bilahzên ser distînakê inu mû hene. Mû hene inu terbiya distînakê baş e. Ji ber ku wextê niqs terbiyê çêdibe mû ji dist diweşin û tê dibînê lewnê. Ew jî key nîşaneke inu xwîn baş tê ser. Xwe baş tê serê. Cildînakê ne lema lewnê cildînakê gelkî baş e. Em dibêjin di teref dafi عود امتلاء شعري جيد تقريبا لون الطرف وردي او احمر اف حمو علاماتنا gelkî baş in. Nîşanê baş in rayîna Tişt tê de nînin a. Ya dua em cisn nubûd em cihnin heda em nabdê tê de cisênin. Mesela ser distînakê bê ji bin çing em li vir cisênin. Ev rayê ê ser Navî a şiriyan li ibtiyê navînakê. Ev heke li vir mecsus e. Ya dua ev şiriyanê ku li vir em dixtê serê digirin dibêjin de şiriyan li edûdî. Ev heke li vir Mir tê cesandin. Û li vir û li vir dibe di şiryan dibêjin de zindî şiryan li zindî û li kabûrî li vir şiryan kabûriya ev me daxilê qastara ê doktorê qelbî ye ser vî hestûyê kabûraya tê cesandin me re elhemdulillah û li vir şiryanî zindî ye şiryanî nake hemû şexal in nake fehseke berî ku em ser îkoyî fehs kin jî ji bo em biekidin ji li me'ta şiryan û hemû tiştî em îkoya me sewtî heye. Ev nakê şirayînê piçûçikî heta sewtê didê me. Ê ku li vir dibêjine deqte. Heta rayek ba nehsê jî ê xuya jî ne. Ê serê te li ê ku nexuyana ev ne ev cîhaz sewtê didê me. Em hake bikarin bînin ser vî nexweşî. Bismillah. Ev cîhaz dibêjine de îko sewtî. Ev nake ji haletê isafî re lazim dibe û ji distara û ji linga re qedemê. Rayê piçûk taybetî. Ha rayê piçûk. Em hake bikarin xweşik sesê jî denda. Nizanim hes dikim nizanim. Hes dike doktor. اه حتى رؤوس الاصابع يجي نفس دنگي هي. دنگي خوينه. Nesteri teka jî xwe dike dengê xwe tê. اه همو تلهينا كيف Ev dengê xwînê ye. Elhamdulillah em xwîn dikê. Em xwîn dikê heta nîşane heta sêtlînekê xwîn baş. Xwîn dikê wanekê. Haleke tabiî bê wala tabiî bê taban îko mer ferq kê gelekî. Te nas kir cihazê me îko jî heye bêje îko doblar mlewen. Te nas kir em hinek ser cihaz xweşik we dine xuya kirin. Bismillah. Mesela em karin şiryanê ewdî fahs kin. Şiryanê ewdî tabiî bê meato ji vir heta dil umur salik inşallah. Ê dorê baş e meato ê hidrolojîkê baş. İnşallah. Heva li meata şiryan. Ev de şiryanê me ye. Em karin lewn bidinê de. Ev ê sor şiryana. Mêxine meqtaka tûlî. Ev şiryanê me ye şiryanê edûdî ye. Tamam. Hindurînekê baş e. Nabidinê li meata gelkî baş e. Tasa ev di hindurî denînin û cîdarînekê reqîq elhemdulillah. Tenika cîdarînekê meato nekirs negirtiye. Tamam. Têke war tê de şikir. Elhamdulillah. Ah. Ev nagê em kare sir'etayî jî qiyas kin û meyzin mewcayî tabiî ye wele na. Ev mewca tabiî şiryarî ye em dibînin de îşaret sulasîye ditewir. Deng jî didê. Ah û deng jî didê. Û ensîcê dorayî jî hemû baş in elhamdulillah. Em piçkî pêr dakevin ev şiryan wê fer'î wê bê di şiryan. Ev dibêje de şiryan zindî û li vir navî dibê şiryan li kaborî. Nefsa vî şiryanî dibine do. Hinek teviyalî. A li vir dibine do. A û bikarin li muhît jî li vir bigirin şiryanî. Ev aya mocayî nake lew neyê sora. Premextên xuşî da dev şûx yetke ew dîwareyê derkeve gava. Ew şî ev moca me nema sulasî ye û tê bînê heta bê lewn tê bînê ev şiryan tengbûnek tê de heye. Nihagî vî elhamdulillah li meayî hemû muntezem e. Îdarê şiryan rast e a faqij ez dicî li meayî şiryan. A. Asa tê de hebin me dîtin û şiryan girtî ye. Ew tengbûnek pêr heye em neqilne xitwa duwa em belşin bi îlac. Û ê ling çawa doktor? Ê ling nihagê ev sînakê me xilas kir. Em ê dîsa vegerina ling nefsa vê tertîbê. Ewel şî manzara ling ji me re gelkî muhim e. Nihagê gazînakê em dibêjin lingê em germ in. Xwitê xwe mirtah dike, xwe dirêj dike ew germbûna lingî sivik dibe. Çima ji bo ku xwîn bêhtir divegere. Germbûna lingî nake û xwîn li vir bêhtir dimêne. Yanî mişkileke wî ewrî de heye. Elhamdulillah nihagê wedayê lingî nake baş e. Dîsa em dibêjin de teref dafe lingî nake germ e. Ewd imtîla şerî me meyzênin. Di esaba de got bila hizirê doktor. Xwîn zû lê divegerê. Xwîn zû lê divegerê. Ew li vir ewelam dextên lê divegerê. Got niqs ter wî hebana tê lo dextênê tê rakê wê 4-5 saniye mênê. Zer maba wê. Wê zer mabana. Û nigînakê mesela ne şah be. Lewnê nigî gelkî baş e. Mûd nigî de mewcûd in. Elhamdulillah. Tesaqut eş'ar nîne. Cild ne lemî'a. Wedayê nigînakê gelkî baş e. Ev werma got çêbûyî çi Ev werma got çêbûyî ev nexweş dewalî pir heye. Ew rîdê ku xwînê divegerînin semamat ser mesarî hene. Ew semamat xwê didiribin xwîn tê ling bi şeklekî tebîî bes navegerê bi şeklekî tebîî. Kemiya xwînê zêde di lingî de dimêne, lingî germ dibe, diwerimê, giran dibe. Lingî nake. Em ê ew şî şiryanî û fehs kine ek di û timişekê şiryanî yên bi ewrî dêrnînin. Nuqatê fehs ê nabdê hene dîsa li vir di ber feniyet el fexd de. Ê kemaxê de. Ê kemaxê de em dicesênin nibûda. نبض جميع مجسوس الفر امين طرفي دي طبعا فحص قوي دائما هلو طرفها فبرة فحص جي وطرفي سليم بري طرفين خوشي. بيشكا عليه ايه الحد ايه ساغلم وجبت قارن الطرفي ديرا. نبضاي الفرجي مجسوسة البشت كابوكي جي نقطة كمهم هيا. البشت كابوكي. الفرجي مرتي جسا نشرياني ناكي. الطرفي دي. بسم الله. الفر شرياني مر مجسوسة ولقينا كي دي نقطة أساسي هنا. الفر دبجنا الزنبوبي الأمامي والزنبوبي الخلفي. دي شريان. Fehsayî ewrî dê gunheke em bihên ku şipê bisekinê tê bînê lingînekê weke dewarî newadih tê de hene. Te nas kir. Vêca nexweş nake xwe dirêjkiriye em ê cih li ser cihaz wî fehs kin. Cihaz ji meşakilê ewrî dê re hesran îko dobler min lewan jê lazim e ev e dobleks lazim e ji meşakilê ewrî dê re. Fehsa serîrî tê de piçikî kêm e hesran cihaz jê re lazim e. Em ê nake wî fehs kin li ser cihaz pev re. Em ê dîsa belişin ji banî ve bilişin. Taban ewrîde cisim de tarafên sufliyên de ewrîde ne sathî hene û emîq hene. Werîdna ê sathî hene bin cilde mubaşereten ji vir heta vir yek qitaya û qitake yê dî biçûçik heye li vir heye. Ê emîq werîdê miqbadî û ê fexîziyê de dijne de ewrîdê emîq. Ser vê xeleb çikî bisekin tu got rayê ê xwînê Divegerênin. Xwîn divegerênin ê şîn. Hinek kûr e hinek hinek ji derve hene. Ê ji derve hene. Ê wextê dewalê wextê alem behsê dike qesda wa ev rayê ji derve ne. Belkî ew nake ne gelkî xeter in ser jiyana Ew nake xeterayê nake heye got tu wanekê ihmal kê tu wan mualece nekê. Turhan niha te ev nake vî cerayê ê ling tê tu got ê kemaxê hene ew ê sereke. Tu got heke ê ji dûr baş ma tu ê dûr ekî baş nebî jikê. Em dest pê kin ê bin kabokê wa da. Em ê heke bin kabokê re. Nake fehsa ewrî doxte em fehs dikin. Pê re şiryan jî mewcûd e. Nake va li vir me danî pişt kabokê. Şiryanek werîd kî esasî li vir heye. Dibêjin de şiryan li miqbadî wel werîd li miqbadî. Ê pişt kabokê. Ha li vir hinek suretê wadih bê bi me re. Ba şiryanî werîdî nake. Ev şiryan li me badiya. Me lewn çikî zêde kin belkî hûn ser şaşê dibînin. Ev lewnê sor şiryan e. Û ev ê şîn ev şiryan e ê ku xwînê dibê û ev werî de ê ku xwînê divegerênê. Ev meqtak ardî ye. Em ê hekine meqta tûlî. Dirêj dirêj. A em ê dikine dirêj û dirêj. Heva her du ser hev dûr in. Şiryan ê herî kûr e. Şiryan ev nabidê bi dil re. Tamam? Ez ê piçikî rakim ev werî de. Ev xwîn hêdî hêdî tê re divegerî. Belkî ne wilo ne bi Her du ser hev dûr. Her du ser hev dûr in. Tamam? Em ê mewca şiryan sên ewel şî. Mewca şiryan û mêzên şiryan hegil gorî menzerayê e am ti asa di hundirê de nîne li metayê paqij e. Şiryanî ferah e ji wek nexweş sihetayî heye. Elhamdulillah mewcayî tebîî ye. Şiryanî yen got dengî jî kê em dibêjin mewca sulasîye de tewr yanî hala tebîî ye şiryanî yen yanî xwîn xweşik diçe dingî de. Ev şiryan tebîî ye. Werîd wextê em fehs dikin munawerek heye divê nexweş arî mekê. Inu Werîd mewcayîneke mustemir e yek qit'a ye. Mewcaya mustemir yek qit'a ye. A. Wextê te li vir mesela tu dextekê li vir bikê wê mewcek xwînê ye. Dextek. Dextek. Destê xwe didihê wê. Ez dextekê çêk dikim. Niha ke mêhên ku ew dextê di urê xwe de hildê. Wextê dextê di urê xwe de hildê divê ev mewca werîdî bisekinê. Wê sekinê ji Divê bisekinê. Fişar ser çêdibe. A. Ku serê nesekinî manato mişkileke me werîdî heye. Ha li vir. Nihek mewce şegal e. Got nihek di urê xwe de dagirt divê mewce bisekinê. Got derkevê fewq el xet manato mişkilek heye. Ka ez hat urê xwe dagira? Dagir, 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 dagir. Nihek sekinî, xwe mirtah ke. Mewce li şixulî. Ev werîdî nihekê mesela şegal e. Em ê nihek êne ser vî werîdî sethî. Va werîdê ew taban ê kûr bûn. Hege werîdê me ê sethî me lê gerin. Aha bişkê xwarin bismillah. Va werîdê me. Taban ewel şiyê me qiyasa qutrî nakin. Ev werîd vê qutrî kêmî 4 melyîn bê. Bes me got nexweşiyê me piçikî sehtayî heye werîdî nake feraha gelekî. Halê tabiî kêmî 4 ya werîdî vî nake gihaye 7. Dibor qelewbûna kî jî kêm mezin dibe. Qelew bûwa werîdî nake ferah bûwa. Em ê hake mêzên ka ev werîdî nake qasir wele na. Yanî dewalî pêr heye wele na. Va mewca werîda. Em karin vê bes. Bismillah. Ev mewca werîd dimeşê. Wextê em defqek xwînê bidinê de defqek. Defqek. Tamam? Hege mewca yinakî kamil meselen teht xet sewa. Ka urê xwe dagir hewa. Dagir, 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 azad dagir. Mewcayî hê mustemir e. Semamatê hindirê werîd ne şegal e. Xwe bireyhê. Xwe bi rêhê. Dema tu hal pirsgirêk heye der rê ku Vir xwînê divegirin. Ê ku xwînê divegirin cemê samamatî nakê nema nema. Mesela ka dîsa munawerê çêka ûrê xwe dagirawa. Moca înakê dadikevê di bin xetê re. Samamatê ew rîdî nakê ne şegal. Meyze mocatê xwînê ne bi hemû. Xwe bi rêhê. Usûla cereyan sekinî vana. Wextê ku fişar çi bi ser zikê. Wextê dext hildê di vir de usûla cereyana xwînê li vir bi sekinî bes ya înakê nasekinê. Mişkileke ew rîdî heye. Ev nakê dewarê dingî înakê de hene. Tu ê rayê dibêjî rayê ê ling bi xwe. Ê ling bi xwe jî Pehniyê wan e kî wê. Bismillah. Ama şiryanîna gelo. Şiryanîna ke jî ez awa gelkî baş elhamdulillah. Xweşik têne dagirtin. Ev nake bi derbatê dil re. Em ê mocayê stênin. Şiklê mocê divê sulasî derkeve. Te dengê nake jî ev li sê sewtan. Elhamdulillah. Rayê xwînê xwîn bir baş e. Ê ji dil heta lingî nake elhamdulillah baş e. Bes ya got vegerê mişkileke yî cemê heye. Mişkileke yî werîdî heye. Em dibêjinê de. Yani ev elema ya got çi dibê elmeşî em dibêjinê de erej werîdî. Şirînek li vir jî heye navî Ezzunbûbîl Emamî. Tu çi sedemê ev nexweşiyê ê ku di rayê ê xşîn ê xwînê divegerê çi? Ewel sebeb jî ew jî wîrasê ku dora xwe tê dilîzê. Tanî şî el-wezn el-zayid, el-tabîat el-amel. Ê ku gelkî şipê dimênin, ê gelkî rûniştî dimênin. Karê xwe de Ê ku di karê wan kê gelkî meselen şixulê wan kê mektebî bê ew meselen dixtorê dinana, evê hellaq ê ku gelkî şipê dimênin. Pîrekê kuafêra gelkî şipê dimênin wextê dişixulin şixulê wan kê de warşê dibê hemil, hemlê mutkerrir dihêlê ku ev dewarî zêde bibê. Qelewbûn dihêlê ku ev dewarî zêde bibê. Dihêlê ku werî xweşî xwînê nevegerêne banî ji dexta wayî zêde. A. Sedemekî. A. Taban taban tişna dî jî hene divê em dexta nexweş bigirin. Cemed ew ê de tişkî me yî xas heye. Ino divê em dexta distî bigirin û dexta lingî nake pevrin. Ew tansiyona ling xweş kir. Hala tebîî divê dexta ling ji ya dist bêhtir bê bi derecet 1.1. Ew alev xwe ew cihaz xwe. Nefsa vî cihazî xwe bes em bi îko qiyasa dext bigirin. Meselen hagê li vir em karin dexta înakê bigirin bi nefsa vî halê. Hala tebîî me got dexta ling ji ya dist bêhtir e bi nisbet 1.1. Temam di haletê ew ê dextê terwiyê li vir kêm dibe dexta dist dibe ji ya ling bêhtir. Em dişekin û mişkileke vî ew ê heye. Kumê dextê. Anhage meselen em ê li vir em ê vî cihaz dînin ser şiriyan. Û em ê kum nefxên. Heta dext were sekinandin. Heta deng nema were. Û em ê dax. Ew wela deng hat ser çardeha bû. Dexta vînakê çardeh ye. Hînakê de. Em ê qiyas bikin divê Xwe normal jî ke ji ya dest bêhtir e. Divê divê dexta di sînakê ji çardeha û kêmtir bê. Yani divê dexta Ya lig ji ya dest bêhtir e. Divê bêhtir bê. Hala tebîî de bê. Wextê meşakilê me ew yê hebin. Wextê şiryan girtî bin tê bîne dexta vê kêmtir e ji ya dest. A. Ev خطوة مي أساسية إنه التشخيص الأوعية ميزن كاتش مشكلة مي أوعية كنظرة مبدئية هي فحصاص قصا مرضي فحصاص سريري وبالإيكو. ترحان هاوکە وی برای مە ئازاد هوناکی تگە نەخۆشی دەکەت ژڕایێ ئێ خوین بین ئێ ڕایێ شین ئێ ئەوردین ئەم تخوازن کی سەر وا نەخۆشی وای جوشتا نەخۆشیە تایبەت ئەڤێ گۆ ڕایە ڤەگرێن. نهاگە ئەڤ ئەوری دێ مە گۆ ئێ گۆ خوینێ ژ لنگا و ژ دستا دڤەگەرێن نە دل. ئەڤ ئەوری دێ گوختێ دڤەگەرێن عەکس الجاذبیە شغلن. یعنی شغلێ وان کێ بچکی زەحمەتە. صمامات هندروێ هەنە صمامات سەر مەسارێ وەریدن. تدينا مضخينة قد. نا مضخنينة صمامات وم اعتماد سر عضلاتي دورايت كن وسر جداري وريد وخوين درخي بآلية دلدم. صمامات هنا هلين سر مسارين كنا باسورتي صمامات هيا اف صمامات هلك وخوين دركه بباني ونبقري خوين دركه بباني ونبقري دراي خوين بي بردني هندروي اوريد ده بس اوريد ده آه. وقتي اف صمامات ضربا دم بجنا في حالة حالة دوالي يعني قصور بالاوريده وك حالة آزاد رافع رحت بي وخوين رافع رحت بي آه منظرة لينك دبي نفسها بمنظري ام بيجي دوك منظرة ديلية جبورو بيجي الدوالي دوالي بالساقين وكا حبيت ترهن من جلد اخوياتكن فاي منظرة دوالية تناسب هناك افراي افراي تقول تقول جور هنا ايه راي ايه خوين بين ايش دربه ايش دربه وهنا ايه كور اف دوالي ايه سطحينا ايش دربه بنا وقت بكي مرحلة ايه كور حالك قد متقدم عملياتنا ما جرت بن دبي حالك قلتي خطر يعني ايه كور او او مترسر جانا كي وسر شاكي اه جبقوا ابنا خوين دواد هش كدبي دوج بادركا ودرت كبي سماتريا ويشتكي ابي سطحي. Ew jî xetera te çê dike bes nisbeta hinekî gelkî kêm e û ev yê herî şaî e. Û ê sethî, ê ji derve ve ew rîdê. Wekî nexweş bêhtir ji şiklê wan. Û menzera vê hinekî muz'ictir e û erazê hinekî nexweş in ji nexweşan re. Ev semamatê hinekî diribin û xwîn di wa de hişk dibe. Wextê semamat diribin yek dewarî pêr çê bibe û xwe mualece neke mumkin e xwîn di wa de hişk dibe. Yanî metirsiya wê neke wextê ku xwîn di wa de hişk bibe bêne girtin. Bêne girtin ev yek û mumkin e binesin jî. Wextê xwîn gelek dua dibicem'ê, mumkin e ji dextê cild biqetênin û binesin ji derve ve jî Ew çi sedema neke ne xwîn dua di hişk bê girtin wextê? Xwîn mebde'enekê li ku dê bicem'ê wê hişk bê. Wextê xwîn di dingeyekî de zêde bimênê, tira weke dibêjin li ku dê çêbibê wê xefirê. Weke çi sedemê neke hene cem nexweş? Nihakê ev hakim behs dikim mesela weke dibêjin DVT ew iltihab li werîdê dixefirî, ev cem gelek nexweşa çêdibê, li cem nexweşê seretanata çêdibê, nexweşê ku xwe emeliyat dikin, Rikûdê çê dibin, nexweşê ku celta dîmaxî li wan xwe dirêjkirî dimînin, Ev demek ê ku tevger nebe, hereke nebe. Ê ku hereka wan kê nebe, nexweşê emeliyatkirî, piştî emeliyata, nexwe pîrekê bi hemil, pîrekê ku dermanê mudad hemil dibin, ê ku gelkî qelew bin, ev xefiratê werî dî bi war çê dibin. Hember xwîn hişk bi heta dê girtin. Haleke xetîr e û rengê qebûla beşvêjir lazim e, gelek sîromat war lazim in û dermanê muîat fetreke gelkî dirêj war lazim e, heta ev xefira rabe. Tu metirsiya wê çi ye ew? Ew xesra ku derkeve dil û ji dil dê rîye tên, em dibêjin di simirî ew yê. Herê pişike û herê dil pişte herê mêjî. Rîye tên a haleke muhedid lil heyat. Dûr ji bada dikim. Bismillah. Ev tu te got cana ya ev nakê birîn bi herçikî. Te got wextê ku rabê girtin. Rayê xwînbir û rayê xwînbîn. Çi yekê zanibê kîjan ji hatê girtin? Rayê ku xwînbir yanî şirîyan wextê were girtin ling dicemidê. Rayê ku xwînê tê vegerandin ku ew nakê tê girtin ling germ dibê. Maşî. Û nîşaneyê çi nexweş Ev yek. Ya dua nexweş xutê bêjê bêjê telingîm gelkî cemidiya ev nake me'eto şiriyan hatiye girtin. Xutê bêjê telingîm gelkî germ dibê ev mişkileke werîdiya. Belkî êş jî bêhtir tê de heye ya dê. Êş ya şiriyan bêhtir ji ya werîdî. Ya şiriyan bêhtir ji ya werîd. Ya şiriyan lingînakê şah dibê lewnê spî dibê zer dibê. Bes ya werîd lingînakê sor û şîn dibê. Dibîne de lewn ihtîqanî. Dormê jî kişî. Ling di wermê di werîdî de şiriyan de ling nawermê bileks ling zeîf dibê û edelatê nake didemirin. Tesaqut eş'ar di şiriyan de heye ya ku nû Mûyînakê diweşin, werî dî de nîne ev tişt. Ev nake meyzayê nake. Xuya jî ev dost Ê şiriyan amarê wan kê mezin in, ê werî amarê piçûk jî çêdibin. Tu hemê êne ser mijara birîna. Ev birîna. Ji birînê got birîn kija rayê keve, kî zanî kişan raye. Raye ê xwîn bire ê xwîn bîne. Nake bi şekil esasî Xwedê Teala ra xistine menatiqine hîmayê de. Mesela dist kamil de ev hala me tebîî ye. Xwedê Teala şiryanê esasî kamil xistine hundirû de. Ji aliyê hundirû ve ne. Xistine ji aliyê hundirû ve. Ji aliyê derve ve şiryanê esasî nînin. Veşartîne ji bo bêne bêne parastin. Hemû mihmîne bi hestiwa. Li her du dista wilo û di linga de jî nefsî şîne. Yanî em heke bi hala tebîî em wilo dimeşin. Şiryanê me esasî kamil ji hundirû ve ne. Ji aliyê hundirû ve ne. Ev hikmeta Rebbil Alemîn e ji bo hîmayeta wan yekê ji eziyat e. Ey eziyê li ku dê çêbû sewaan di kefil îd de bê, sewaan di esabi de bê, sewaan di mesem de bê. Ehem şî yek bide kênê. Mesela halat neşe ehna xwê dêne serê, ew qehwê dêne serê, ew dermana dêne serê, macûnê dêne serê. Ev nake tişkî ne baş e. Dibê nû ji bo min xwînê bisekinên. Bilexes pîrekin hene serê zarokê wa tişkê qehwê dêne serê. Ev tiştine gelkî xelat in. Ey birîn li ku dê cerhî nezif çêbû ya herî seh. Xweşik tê yek bide kênê tişkî paqij, bi klînîksekê pembû xweşik bide kênê û wî bêne meşvê. Çareseriya hewarî bes ser fişarê bi dextê, fişarê ser bikin, girêdin. Ev ya herî seh tişkî paqij. Çekî paqij. A û bi esra weqt mumkin tu wî bênî meşvê. Ne ew girêdane jî de girêdane bes ku xwîn bisekinî. Bi dextê ne heta xwîn were sekinandin û bes yanî heta nezif bisekinî. Tişkî paqij û wî bêne meşvê û piştre doktor qeyîmê ne şirayînê esasî hebin. Neheke ev nizûfatê ku sêlan xwînê sêlan bê û bes diherikê ev yekî natirsên siraha. Meha tu şiriyan neqetana. Yanî bes ew nakî hûn paqij dibin û nakî. Ya şiriyan diqetin xwîn dibê weke nafûrê. Xwîn dibê weke nafûrê ji dist. Ew nakê haleke nû şiriyanê qetayê şiriyankî esasî ye. Pejiqênê her derve kete peşqan. Pejiqênê ji derve ve ew nakê islah jê re lazim e. Û halatê isafî gelekî ne û tedaxuleke serî jê re lazim e. Tu nehmêne ser çareseriya ya vê rayê xwînê ev rayê hatine girtin. Bi dest pêkin çareserî pişkaya derman e û bi kurtasî. Nehek ewela ku ra were girtin ew teng dibe ewel xitwe lil îlac hiye ضبط عوامل الخطورة em dibêjinê de û mumeyat em derman lê nevegirê ewel şî me bêjinê de got çixara xwe divê dev çixara biqerê ev xitwa esasî di îlac de ye hey ji dexta xwe hebe hey ji xwarina xwe hebe yanî hey şekerê xwe hebe îstişareke doktora gidiyê çêkê ji bo ضبط ارقام السكر û ji hûmata û kolesterol kêm kê û em hebê mumeyya dinê de ji bo xwîneyê neke rehn bibê û em dermana ji hûmata dinê de ji bo ev bibê esa idê ser hêtê ji dîdar bi ser tên min me hêng aside zêde bê zêtir nebe zêdetir nebe îzen mumeyya ji hûmat û ضبط الضغط û ضبط السكر ضبط û ايقاف التدخين. Gava du heke rahat bê girtin. Rahat bê girtin al exîr em va dermana bidinê de jî mumkin e arî me neke di aradî nake de em dê îlaç kin divê bi vî rayî fereh kin. Ev ra ku mesafetayê neke mesafet nekin bin balonê tê wesandin. Balonê tê nefxekê diyê de got çîk nebê dikarê şebekekê jî dênê rîsolê dijêr dênê. Qestara yan qestara Qestara. Nefsa qestara qelbî em karin derbas bin rayê ûr bê girtî bê ê niga girtî bê ê dist girtî bê ê qirkê bi rîsolê tê helkirin. Xitwa duwa jê re fî hal mesafet gelkî dirêj bê bi rîsolê neyê helkirin em dijin de weslat, mecazat. Weslat me hene em ji banî ta bijin heta binî. Elhamdulillah li vir cem û mentiqê hemû tişt bo mutewfir. Şebekat Şûna rayê xirabe û rakî. Wesleke sinaî em dideynin em bela xwe ji ê kevn vekin. Wesleke sinaî ser re em dideynin. Ew di cem re em dibin. Wesleke sinaî jî. Ya berê ji cihê xwe dimînê. Ya berê ji cihê xwe dimînê em weslekê pê ve dikin. Dijê bypass weke weke tehwîleke rê. Mecazî a. Wextê mesela çemeke were girtin tifrakî canê bîjêr vekê ji bo xwîn nîzamî bikemlênê aradî hemû îxtîfa dibin. Weke dibêje em teref inqaz dikin ji betir. Doktor Hemed ew çareseriya çareseriya hewarî tê caran hinek tên ew rayê ling hatiye girtin ya rê dest hatiye girtin jê de tavizê û çi wî ew çi çi dikin heta wê wê gemarê jê derxin wî ra. Ev nake dibê haleke dî ji haletê însîdad şiryan û bi cih de feceten hate girtin weke dibê xetrek ji dil derket çû şiryan girt ew haleke îsafî ye şeş saet merine wextê zehebî ye ku em wî terefî înqaz dikin em wî esrê derbasî emeliyata dikin tiştek heye dibêjin de qesteret fogartî em derbasî hindiroyê şiryan dikin û em vê xetrata hemûka dikişênin qesterê û netayicênekê teqrîben baş in, gelekî baş in. Cih de xuya dikin û vegera çi A, cih de tê bîne defxwe vegera, dist vegera tebîî, lew nînakê vegera, êşayî îxtîfa bû fewren. Ew kîja rayê hûn ji war şixul dikin? Rayê de. Hemû ra xetra dua diçê dibin, sema dua diçê dibin, em dibêjin de semmê û fogar dijwar çê dibe û divebin. Ebher tê girtin, hurqufî tê girtin, fexîzî, mi'bedî, şerayîn saq, şerayîn l'edod, el-saed hemû şerayîn têne girtin sema de û înqaz dibin. Tu rojê me xwend tiştekî nû derketiye di bijîşkî dibêjin tu heta tê rayê dil wilo bo tiştekî rûtîn dinyayê de nû divekin û stênta dê. Wilo ji êmê jîr jî heye evê go CVA bar çêdê felec bar çêdê erebî dibêjin. Dermanê nake hene fetra zehebî de ewel şeş saet mumkin e tu xesrê hemûkî hel bikî û haletê dua mumkin e tu bi wes'ênê bi şebekata û mumkin e tu bi wes'ênê bi Ji war jî deyn şebeka ji war jî deyn çê dibe hemû ew yê nefsa me bide. Wê gemarê jî karin vekin balon ji war jî deyn ha. Balonê dikarê bi wes'ênê. Niha li cem rojava çê bû ev nake? Bi xwedê bik ya subatî hene hatibê şolandin rojava bes mewcûd ev nake. Yani Sûrî Bes mewad mewcûd in halat hebin em karin li vir bişolin hemû tewasîa. Yanî hemû şirîyat têne wesandin bi şebekata û balona. Tu pirsa dayî çi şirete te ji nexweşa re ji xelkê giştî re û ji nexweşa re taybetî ji bo xwe parêzin ji nexweşiyê ê rayê xwînê wan e. Ya esasî ji bo ku nexweş tisîn li mî ji nexweşî me ya wê çixara dixwin dilê ji dev çixara biqerin çixara gilgî tişkî mudirra sewa energîlê bê ji nefsişî ye û kuhûliyat nefsişî hey ji dexta xwe gelekî hebin mutabe bin dektorkî qelbiyê re ji bo debt erqam û dexit hey şekerê xwe gelekî hebin mutabe bin dektorkî xidiyê re û hey ji xwarina xwe hebin ya ku dixwin gelkî bimeşin lingê xwe xweşik germ bikin Heta ji warê riyada bike tişkî baş e û î'tîdal fil ta'am û tenewû hemû xwarinayê xweş bixwin. Vîtamînat bin, meadin bin, elyaf bin, xidra, fêkî bi şekil mitenewû xwarinê xwe bixwin û em mitmenî dikin ji we re heyateke xweş înşallah. Gelek spas Doktor Hemed ser vê derfeta hinakî me ji xwedê te jî kê bir spasiya te dikin. Ser sira ser çavan hatin. Gelekî xêr. Ya hela. Temaşevanê hêja, bînê xweş tevî, wek we dît em hatine dewa programa xwe ya Derd û Derman, îro xeleka me li ser nexweşiyê rayê xwînê bû, mêvanî me Doktor Mihemed Hemza Şemdî bû, heta xelekeke nû ya Derd û Derman li ser kanala Rojava TV, min di xêr û xweşiyê de dema bînê xweş bi xatirê we gelek spas ji we re.